Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Makasih ya, Nya. Walaupun Nya galak, tapi sebenarnya Nya sayang sama Doer. Cuma Nya yang bisa ngertiin Doer sekarang. Ya Allah, panjangkanlah umur Nya ya Allah. Biar ada yang ngertiin Doer selalu. Amin. Mang, kira-kira hujan apa kagak ya Amerika? Emang gue Zuri lagi nanya sama gue? Yang bisa nilai jahat apa kagaknya? Cuma Tuhan. Di mata manusia jahat, belum tentu di mata Tuhan. Iya, namanya juga orang nanya. Kalau menurut gue sih, udah lupain aja li. Buka lembaran baru di tahun baru. Godain dah, semoga gue jadi orang kaya. Ngapa jadi lu doain diri sendiri? Doain gua kek? Gue doain dah, biar lo kagak pelit sama anak buah. Sama aja tuh mah. Mang, abis ini gua balik ya. Lu jagain sendiri warung. Lah, emang apa li? Tiba-tiba gua gak enak body, Mang. Gue sih oke-oke aja. Yang penting bonus akhir tahun cair. Yaudah, ntar malam lu ke rumah. Ini baru bos idaman. Jadi juga gue bakar-bakar singa. Emang apaan sih isinya? Sampai Wan aja berani ngupain 1 juta buat orang yang nemuin flashdisk cucunya. Jangan-jangan ada rahasia negara yang disembunyiin. Coba gue cek. Nyeng. Buset, file apaan mulu ini? Berkas buat ngelamar kerja ini mah. Pantes penting. Gue anterin sekarang kali ya. Takutnya penting pakai banget ini. Gue anterin dah. Sepi banget ya Ing, kalau kagak ada doer. Owan, emang dia doang hiburan kita satunya. Jadi ngerasa bersalah banget gua sama dia, Ok. Sama Ing. Gua kira usaha kita buat jodohin dia berhasil. Ternyata malah nambah hancur hatinya. Ya begitu dia, kalau dipaksain. Habisnya apa gimana ya? Kita kan sebagai teman agak tega ngeliat teman sendirian kalau tahun baru. Iya juga sih. Terus kita kudu bagaimana ini biar dia bisa ke puncak bareng kita? Tahu dia, gue bingung. Kan lo tahu kemarin dia ngomong begitu. Kalau gue belum nemu pasangan, gue gak mau ikut jalan-jalan tahun baru. Aduh, terus kita doang ini yang berangkat. Ah udah, bingung gue. Gue udah janji lagi sama bini gue mau ngajak jalan-jalan ke puncak kalian bulan madu. Sama, Ok. Gue juga udah janji sama bini gue mau ngajak jalan-jalan. Bagaimana nih ya? Buset dah, udah jam 11 Ing. Gue balik dulu dah. Jalan orang amat, masih sore. Gue alasan beli kopi doang Ing sama bini gue. Belum nelpon bini lu, Ok. Datanya gue matiin Ing. Buset ya, pantes. Yaudah balik sono. Ntar gue yang disalahin lagi. Gue balik dulu dah. Iya, besok pagi kita ke rumah Doer, Ok. Iya siap, 86. Kong, gimana nih flashdisknya? Kok belum ketemu? Besok Siska udah mau tes di perusahaan. Bisa-bisa diomelin bapak kalau Siska belum dapat kerjaan di sini. Udah, ntar kalau diomelin sama bapak lu, engkong belain. Lagian cari kerja di tempat lain aja, sis. Kan masih banyak. Siska udah naruh banyak lamaran, tapi cuma di perusahaan itu yang dipanggil. Makanya jangan sampai nggak datang. Gimana nih, Kong? Aduh, jadi pusing aneh. Udah begini aja. Assalamualaikum. Mana Ji? Waalaikumsalam. Bentar ya, engkong bukain pintu dulu. Iya, Kong. Eh, jale, ngapa le? Ini Wanaji, saya mau nganterin sesuatu. Ini benar punya cucunya Wanaji. Apa bukan? Bentar, gue panggil orangnya. Sis, Siska. Iya, Kong. Sini keluar bentar. Ini punya lu bukan, Sis? Iya, Kong. Itu plastik Siska, Kong. Alhamdulillah. Ahem, ahem, belum muhrim. Maaf ya, Bang. Makasih ya, Bang. Iya, kagak mau apa, Neng? Kenalin leh, ini cucu gua, namanya Siska. Saya Jali. Buset deh, mimpi apaan gua semalam? Dia peluk sama bidadari. Kalau tahu cucunya jago mah, dari kemarin aja gua anterin. Eh dia, ngapa jadi grogi gua ya? Sekali lagi, makasih ya Bang. Sama-sama Neng. Ya udah, lu cek dulu sis isinya, masih ada kagak? Ya udah, Siska cek dulu di dalam. Karena lu udah nemuin flashdisk cucu gua, sekarang lu sebutin satu permintaan lu, pasti gua turutin. Cucuan aja. Maksud saya, anu, ini, apa namanya ya? Saya permisi Haji. Assalamualaikum. Lah leh, jaleh. Yah, bocah main pergi aja ya. Besok aja dah gua ke warungnya. Dower, dower, main yuk. Wer, wer. Ngapa uk, ing? Nya, dower adanya. Ada no di kamar, kagak keluar-keluar. Kagak keluar-keluar. Ya, depresi ini dia, Uk. Ilok apa? Nya, kau masuk ya. Lah masuk, Uk. Rumah gua kan rumah lu juga. Ade lu no urusin. Dari tadi kagak mau keluar kamar. Yaudah, yuk, ing. Wer, wer, buka wer. Gila, kagak ah. Lagi males ketemu manusia gua. Buset ya. Wer, kita ngopi ayo. Di warung Pak Marni kan ada janda, wer. Saudara Pak Marni. Kagak mempan, Ing. Udah antepin, gua sendiri dulu, Ing. Doer adikku, janganlah engkau bermuram-muram durja. Sesungguhnya kakakmu ini sangat khawatir denganmu, adik. Biar aku lu sekebun. Udah ah, pergi lu sono. Gua kagak pengapa lagian. Oke, gua pergi. Tapi sampai kapan, Wer? Lu mau ngurung diri begini? Sampai waktu yang menjawab. Udah ah, gua mau tidur lagi. Sudahlah, antepin Ing. Mungkin Doer butuh waktu untuk menjadi ia sangat merenung sebagai insan. Ngomong apaan sih lu? Et ya. Ayo deh kita ngopi dulu deh. Wer, gua tungguin di warung Pak Marni lu. Emang pada nyakitin semua. Nyakitin. Caca ngapain lagi nih nelpon gua? Mau nambah masalah lagi nih dia ceritanya. Halo, ngapa lu nelpon gua lagi? Emang belum puas lu nyakitin gua? Udah dikasih hati, udah jantung lagi. Dasar cewek kagak tahu diri. Dasar cewek anu tuh. Ini apa namanya ya? Bang, jemput Caca di bandara.